lomliya. Ehe. Wak rok kotok khaikhe chini ta swa. Belai belai khe uanama swngsa watwi bamani. O watwi ni khobor rokno kok thaisa thainwi salai nailigano takhuk tei bukhuk song khwnai naiwi jadi. Hinkhe ang kaisa phunuk siya nindrokno. Kaisa phunuknai bolte bo dini sing watwi bakhana. Naidi nirok o mobile o August 2024 hinkhe watwi bakhana, 18 tarikh o bakha, 18 tarikh o mane tini bai khe 4 din, prai 4 din kai tongkha. Hinkhe belai khe watwi kwbang, uanama swngsa. Pa, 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 pa. Bwswk mar khe bakha pura, bwswk mar khe bakha pura 24 ghonta, 24 hour pura watwi bakha. Tei norok khwnangwi mankha na, Champlai o bo, Champlai Teliamura phaising chini yang, Teliamura phaising Champlai o ha kuwagwi nokni sinagwi masa borok bo thwi thangkha. Hinkhe naibaidi, bwswk mar khe wai tongkha watwi. Oro siri khagwi ma tongsigo. Ada rok masa jaliya. Ani cute. Lama rok thang tongbai bo sadi rok twi. Phaimaya tei bwswk din watwi rok wanai kho. Belai ni kwbang wathotok je nai nailigano. Bwswk din rok wanai mobile o no. Analysis khlai lini o jaga no mobile o. Weather rok check khai nailigano. Ai din rok tabok. Che naidi. Khwna bo watwi tongkho, tei ni din bo watwi tongkho. Sunday go khe watwi kom wng thangnai. Tei khwna bo, khwna bo watwi wanai kho. Khwna bo watwi wanai kho. Tei tei ni din bo wanai kho, pherang bai watwi. Oro je weather ni mote je Google o phunukmani khe Monday go kom wngwi nai. Hinkhe belai khe uanama swngsa, Chakmaghat bridge o pura flood wng thangbai kha, uanama swngsa. Hinkhe khwna belai kheno uanama swngsa, khwna bo watwi tongkho, khwna. Phaisi. Wngya bo de. Phursa jak pura tin phalma hai jeng tong. Oh. Ang chaya kho mai. Ne aphuru nung nangya hinde. Lai thangwi oro ro dos katai watwi nini phaimali ang khe duita block wngjak. Hingke nokha bwtwi khe thangkha ba? Sasa 2 ghonta rok ma naising ha. No, yang phirok phaina naikha ba thangmanliya. Phirok thangman. Yar ni khe AKC kane ro. Mamang se jesa se kon hingka se. Kotor kotor sina. Ang phai phuru si masa bag kotor bai tlang thango ang phungo ta. Borok, borok bo kwbangma ya khe ba, masa masa pura hai bosta bag, bag khe hai supungwi hai rwkha mang song lai sio, borok le rwkha mang song lai sio. Bo ono thogwi khe na. Tini rok, tini rok khe man, man kho. 10 kg, 10 kg romjak hwnkhe o kasi bridge o borok hwnkhe le pura. 30 rok soi khe na. Oh. 30 kg rok soi khe na bo nogo. Manbai sano chini yang bo. Kg, kg ni. Bosta, bosta ni. Tini se 18 kg rok ma khana, abo chini yang se bwsa bwsa ta. Yaksi thai tham bo. Omo hai ta, yaksi thai ni, yaksi thai tham bo hai, u, pukur ni. Ban mang ta. Khe nok rok le lomliya na? Ha? Nok rok le lomliya? Ehe. Wak rok kotok khaikhe chini ta swa. Wak kosok kha, musuk kosok kha, kosok kha. Tungsi wngbai sakle. O yang tong di wak kotok jang man kho. Musuk kotor? 15 kg rok mani sabai ba. Luksa nwng bai sok kha hinkhe. Hinkhe norok khwnagwi mankha na, wak, tupun, tok, tei takhum, pura no luksa nwng bai sok kha chini, jara krishi khai tongnai rokni musuk rok bo kwlai thwibaikha, twi rok kwlai thwibaikha, onek no thwikha, borok bo khoti wng thangkha chini borok, besirbak chini rural area go no, mane besirbak effect nukjak thangkha, chini Tiprasa ni bisingo no nukjak thangkha, hwnkhe video no paisang nailaidi busina bagwi. Hingkhe takhuk tei bukhuk song, chini Tiprasa rok thwi thangjabaikha, ha slip khlaiwi, ha kwagwi, kotha bai singjagwi thwi thangbaikha, ba twi kwlwgwi thwikha, tak porjonto je media rogo nugwi nukmani, borok bo cover khaimani, ah jaga rok nukmani char jona thwikha hinwi je chwng report mai tongo, hinkhe belai kheno uanama swngsa tabok haino nokhai thangjaknai wngya. Tamoni hwnmale, ha phano kwaknai, twi phano tor phainai, tabuk belai no dangerous, danger o tongo Tripura haste o. Tai yang South Tripura, South Tripura o belai no dangerous, danger zone kwlai thangkha South tei Gomoti district. Ayang phaisingo belai belai khe uanama swng thangkha. Tai Dumburni phiyokjakha hinwi jotono sai mankha Dumburni twi. Tai hinkhe jotono no koina muchugo, Tiprasa wngthung, wansa wngthung, yoksok ya hinkhe si nokhai thangdi, gari rok twiwi, hai hinkhe ta nokha baijadi, bono no ma sao. 375 millimeter in Bogapha and Belania. 307 Amarpur. 150 in millimeter Agartala. Hinkhe tabok video no pailaigani thanglaisinai, tai kisa discuss khlailaisigani, tei South Tripura tai Gomti district ayang phaising rokno kisa discuss khlailaisigani. Belai belai khe uanama swngsa, 307 millimeter in Amarpur wng thangkha, 375 wng thangkha Belonia and tai Bogapha wng thangkha. Hinkhe abo hai rok khe millimeter high wng thangkha, belai amo wng thangkha, flood wng thangkha, twi kwbang kwbang khlaiwi. Hinkhe belai no dangerous zone o no kwlaikha Belonia tai Bogapha, aro phaising tai Kila phaising bo abo no khopjagwi Kila nigo nugwi manbaikha na. Hinkhe tei chini Tiprasa wngthung, wansa wngthung, jotono borok kaisa relief camp o ma tongbaikha, nok rok, nok huk yakarwi school o ma tongbaikha, baksa ba gairing rogo, baksa ba omo rogo ma tongbaikha, Anganwadi school abo hai rogo. Hinkhe tabok ekta se tamwi tongkha, ani viewers rokno ang sanani muchugo, khwna rogo nirok nuksigano phungo video, phungo hapsinai. Hinkhe jotono no hambai yapharo ani viewers rokno. Hinkhe thaisa thainwi buchigwi manbaikha na ani viewers rok. Subscribe rwya tongkhe subscribe.